Suratun Nisar mazé hoddúr aiyóre foóñssi goi. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. Subhanallah, yián ekkán kaida. Hondilla kaida buli hoilé, insáne duniyair mazé sole de ekkán kaida. من يطع الرسول فقد أطاع الله. Rosul sallallahu alaihi wasallamore mani zaibo de manúic íba, nobir hotá mani zaibo de manúic íba, nobire sóiyi goríyare, nobir dinore, nobir torikare loi zaibo de manúic íba, Allah tabaraka wa taalare mani za de manúic. Kiyólla buli hoilé, Allah ye ayator mazé hoódde, من يطع الرسول فقد أطاع الله. Aró ek zagat Allah ye formadde, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Tuáñra zodi Allah tabaraka wa taalare sóiyi ador goró de óile, añáre mani zo, añáre etteba goró, yani Rosul sallallahu alaihi wasallamore mani zo. Rosul sallallahu alaihi wasallamor sóiyi gorí etteba gorón. Ze manúic óiye nobire mani giyé, sóiyi etteba gorí giyé, nobire ador gorí giyé, manúic íbaye Allah tabaraka wa taalare mani giyé. Toi manúic uggúa ehón nobire no maner, aw Allare no maner. Manúic uggúa óite fare honó hamor mazé tuñí eddin faiyó, ar eddin no fao. Aw dóro manúic uggúare mosjidor mazé aijja fa no za. Añárar fuañti nuwas foitto no aiyé, ehón maincór hoto zonor hoto dhilla ham. Hoçé giyé manúic íba, añí hoi no fari. Toi manúic uggúaye añáre fiçe félaiyé, aw nobire fiçe félaiyé, aw manúic íba honó hamot giyé de, añí tolla bóli añí no dekí de. Híbaye ki no mani giyé de, náki íbar hamolla híba giyé de, náki íba honó dukkót foijjé de, náki íba hon sintat foijjé de, iín añí hoi no fari. Dhan dhan zodi manúic íba munafek ói giyé hoidde óile kene bela? Hétolla hoódde Allaye, ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. Ya Rasulallah, tuáñr ham dawot don, tuáñr ham balak don. Mainne de manúic íbare fuañti rakó. Dure tákiye de manúic íbaye ki gorér, hoçé zar, íbar fisali fisali duñron, yián tuáñr ham no. Híba hondilla manúic ói giyé de, híbattú zodi tuáñr uore zorar no aiyé de óile, híbar torfóttu zodi tuáñr uore nuksani no aiyé de óile, híbar torfóttu tuáñr uore aziyot no aiyé de óile, tuñí eri de félo, íbar fisali no foijjó. Yián kaida duniyabi hamor. Tóile yiánor mukabila arekkán kaida yó lage. Ki kaida buli hoilé, hodún bái ende Kuranor ayat uggúa golot buziyaré, híba loiyaré kúci ó. Ki ayat? Allaye Kuran Córifot formadde, يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا. Hoódde Allaye añáráre hoódde, عليكم أنفسكم, tuáñr sual tuáñre gorí. Tóile tuáñr ham tuñí gorí zaiyó, tuáñr sual tuáñttu juab diya foribó. Ar zone córab hár, ar zone gaza hár, ar zone nuwas no forer, ar zone cóitani gorer, tuáñre ki fai? لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. Tuñí hedayotor mazé asó de óile, ar zon beha de óile, gumra de asó de óile, tuáñr uore honó nuksani no óibo. Ayat ibár tofsir endilla né? Hétolla Kuran Córiforé zahir tofsir loi loi no fare. Zahir hotá loi tofsir loi no fare. Endilla de óiye buliyaré fara fara honó uggúa maincóre honó uggúa maincé dawot di no faitto. Ek góror mazé ezzon hóraf de óile guñça gór hóraf ói zargói. Ek farar mazé ezzon beha de óile guñça fara beha ói zargói. Ar ekkán gerib cis. Dóro, nowa fua gom, uggúa fua hóraf, ekkán farat. Nozon gom fuain de, uggúa fua hóraf, ibáre gom gorí no fare, bóle ezzon hóraf ide nozon beggúnore hóraf gorí félai fare. Iín kiyólla hoódde, insánor kolubor meyelan asé de hétolla. Tóile tuñí tuáñr kolobor mazé hondilla, tuáñr bútore zodi ar ze hotágin hoór, ze hamot asó, yíanolla ador asé de óile, tuñí incáallah taasir gorí faribá. Tuñí nuwazor ikká dawot dór, tuáñttu nuwazor ador asé de óile, incáallah tuáñr dawote taasir dibo. Tuñí Allar ikká dawot dór, tuáñttu Allalla ador asé de óile, tuáñr dawote incáallah taasir dibo. Tuñí koumolla dawot dór, tuáñttu koumolla ador asé dé óile, incállah dawote taasir dibo. Hár cízor ikká tuñí dawot dór, tuáñttu ador nái dé óile, tuáñr dawote taasir de náki no de, Allahu alam. Toi íba ehón ayat íbar wakiya tafsirot aiyé. Endilla tafsir íba ki bana e zomanar maincé goré dé, náki hátta nobir zomanar mazé héndilla óil? Hozorot Abu Bakr rodiyallahu anhu tañí hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanat hodún maincé ayat íba foijjíl. Te nobiye hoódde ayat íba foriyaré dawot doinna dawot tíya gorai félaiye dé óile, buraittú rukóinna buraittú ruká yián tíya gorai félaiye dé óile, bálar ikká dahá zedé manúic íbaye bálar ikká dahá zedé yián tíya gorai félaiye dé óile, beggúnor uore azab aiyóre beggún cámil ói zaiboi. Ayotor murad de asé endilla no. Ayotor murad hondilla? Ayotor murad óiye dé uggúa maincé ola cóitani gorér. Zendilla cóitani óibok, zendilla hórafi óibok, tuñí híbare nosiyot gorar mazé asó, tuñí híbare dawot diyar mazé asó, toi tar cóitani di táki. Tuñí dawot diba di tar cóitani te táki óile óile, Allaye tuáñre hítar sual no goríbo. Allaye tuáñre hítar azab tuáñr uore tuli no dibo. Hítar uore hátta nezami musibot aiccé dé óile, híyan tuáñr uore farai no zaibo goi. Kiyólla? Tuñí manúic íbare buzáiyo diyo, dawot ó diyo, nosiyot ó diyo, diba di de beham mazé gúrat táki ói dé óile. لا يضركم من ضل إذا اهتديتم, hoódde tuáñra dawot diba de, tuáñra nosiyot diba de, tuáñra hotá fúnai diba de, tuáñra cis dahá diba de, lakin bilkúl añáre ki báiyain hoi boi táikke dé óile ká, hétolla ói de yián ekkán kaida. Zendilla niki yián kaida, ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. Tuáñre eri di táki ói de manúic íbar fisali tuáñre sokidar no di feçai. Manúic uggúaye hoódde añí hotá yián cúndor gorí buzí no fari. Añí adá adi buzí, ói sóiyi tuñí adá adi buzó de yián. Etolla buli arekká ar fúañti diyo, cúndor gorí kamil buzíballa. Rosul sallallahu alaihi wasallamor dawotor mazé nuaiyé de kinare dure táki de manúic íbar uore dawot diya no foredde óile, toi nobiye edún lorai kiyólla goijjé? E farar mazé manúic de feçaiye, o farar mazé manúic de feçaiye. Bolke aró hoódde añáttu mon accíl de, nuwazorlla buli kamot hoó diyaré, eggúa maincóre nuwaz forat diyaré añí góre góre boóri de manúicor nuwaz no fori tarare saibálla, tarare gór zolai dibálla. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame e ham yián kiyólla goijjé? Allaye hoódde, ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. Hétolla foóila kaida zeéñtte niki buijjí, kaida yiáno buzí. Odode hoóñtte manúic uggúa duré giyói, manúic uggúa duré tágiyói, híbare Rosúl sallallahu aláihi wasallame ziyarot goríto zaito. Bal só, subhánallah, Rosúl sallallahu aláihi wasallamor hálot. Modina Córifor mazé zaiyóre neiya neiya Rosúl sallallahu aláihi wasallamor góror duaror iyór mazé keñça hodún faitó, botol bánga hodún faitó, zendilla botol tákkil hé zomanat. Hé zomanar botol bánga hé zomanat tákkil, yián hoi añára sual no dóijjo, añí hoóli fari hondilla botol bánga tákkil hé zomanat. Lakin hé zomanar botol bánga zendilla tákkil, keñça zendilla tákkil, añí Rosúl sallallahu aláihi wasallamor duaror iyót. Góttu neelibar cót keñça óite, hosora óite, botol bánga óite, iín Rosúl sallallahu aláihi wasallame nize baade sáf gorí felaitó. Rastattú laariyaré, soliyaré zaitó. Kessú no hoitó honókiyóre. Ileén eddin aiccé de botol bánga keñça iín de asé no dekér. No dekér ar aijja keñça no deká, emki manúic ibá gom ói giyói de óibo. Kessú no hoó, aró din no deké. No dekér ar fusár lodde, iyór mazé añár góror duaror mazé keñça dito de manúic ibá hon no, hone giyé sinó né, beggúne hoódde añára siní. Tóile yián foóila sual. Edún manúic beggúne siné de, siní baade honókiye Rosúl sallallahu aláihi wasallamore hoóiyo no de. Nobi fusár lorar beggúne hoódde añára siní. Billahi dóro tuáñra mosjidor dorozar iyór mazé masalan, ezzon aníyore gumamor thal fálai riyot. Honókiye dahái no de, no der, añí dóro imam, incállah añára céke no hoibó, misal hoiddé añí. Añír fusár loi diba hone diye, beggúne hoódde añára siní. Saiya moto aijja wazottu faida faiyé no, beggúne hosara hotá aní diba no. Yián Allah no. Bas yián añí yián hoito saidde. Rosúl sallallahu aláihi wasallame sinó na hoiyé ar beggúne siní buli hoór. Tóile hítara nobire hoói kiyá no de agoloti. Fólanaye dito de ya Rosúlallah, en hoói de no accíl né. Ibá óiye de añárar kaida. Lekin añárar Muhammad sallallahu aláihi wasallamor kaida keén hoói faro né? Modina zai mottol hoiyé dé, ó manúic ól, tuáñrar bútore musolman asé, tuáñrar bútore gér musolman asé. Gér musolman ókkol ekkore fúrai giyói. Yohúdi ók, Nasara ók, kafer ók, munafek ók, ekkore fúrai giyói. Tuáñrar bútore musolman asé, gér musolman asé. Kessúye añálla dua goríbo, ar kessúye añár bonnai goríbo. Honókiye zodi añár honó bonnai goijjé dé óile, añár honó zodi añáre bonnai goijjé dé óile, añáre gail diyé dé óile, honókiye fúinno dé óile, hotágani gili félaiyó, añár hañsé aññí foóñsai noiddo. فإني أحب أن أخرج إليكم وأنا سليم الصدر. Añáttu mone hoó de, aññí tuáñrar hañsé aibólla, añár dilot honó hosara sára, aññí tuáñrar muúntu aibólla añáttu asé héndilla mone hoó. Tóile Rosúl sallallahu alaihi wasallamor mojlis hondilla dekkíl? Gibot sára mojlis. Gibot sára mani, ezzone hoó de, "Ó bái, aññí kessú bonnai no gorí, bonnai maincé goijjé dé, lekin tuñí tákkila niyot?" Ó hoó de, "Aññí tákkilam." Toi tuñí fúnor, uze aró hamas faiyé, dóro rastar modde tíya ezzone, de gail der honó ekká maincóre. Jomhur ói giyé beggúne sar, toi tattú aró bol no óibo gail dibolla. Lekin zar hame ze giyé de óile ite hotún bot baráibo, teye no zaibo goi. Hétolla Rosúl sallallahu alaihi wasallame la honó giyór gibot nize baze goríto, wala nobir iyór modde honó giyór gibot ói faitto. Tóile yián óilde asól hotá. Almuhim, Rosúl sallallahu alaihi wasallame hoó de, yó dito diba honnúa, hoó de uggúa Yohúdir fua. Toi no der ká, hoó de hoi no fari. Hóbor sá goi folana sahabi uggúare de feçáiye. Essát baade aiyé hoó de, "Ya Rasulallah, fua uwá to biyaram óiye," hoó de ziyarot goittó zai. Tóile ehón Allaye hoó de, "فما أرسلناك عليهم حفيظا." Tuáñre aññí íbar fisali sokidar no di feçái. Toi nobiye hóbor no di ká de feçáiye. Hétolla eén no hoó fán Kuran loi, Kuranor ayat loi, Kuranor ayat loi baze hén no hoiyó. Bal Kuranor ayate Kuranor ayatore tofsir gorí dir. Ahyana insanor zehénor modde kessú ciz bazile Kuranor modde golot óiye buli, taré Kuranor modde honó golot nái. Toi yián "فما أرسلناك عليهم حفيظا" hoóte, tóile tuñí manúic íbaré hoó de, tuáñr torfóttu gom tákibolla, bálai daibolla, tuñí kessú hóros gorí giyó né, ezzone hoó de añárar bútore, masalan, folana añár muhálif, folana añálla no mile, folana añár ducmon, toi folana añár ducmon, tuñí kessú mili táibolla kessú hóros goijjó né, hoó de aññí kessú no gorí. Tóile íba ká hálike muhálif óito, tuñí muhálif no né. Tuñí zodi gom de óile, tuñí zaiyóre híbar loi eddin boóiso, híbar loi eddin hotá hoóiso, hítar modde eddin ziyarot goittó zo, honó manúic de feçó, tuáñr torfóttu tuñí kessú hóros goró na, iín gorí baade no de óile, tok. Buijjó né, yián óilde kaida. "فما أرسلناك عليهم حفيظا" direct zodi no, hodún maincé hoó de, "Yá akhi, añár báiyain añár muhálifin, añár báiyain de añár bonnai goré de, añár báiyain de añáre beci zalaiye." Toi tuñí kessú goijjó né? Tuñí hoó de, masalan, añár góror modde aññí uggúa háfez, malec háfez sáb ókkol guccá no óiyo, ahyana háfez loi baze de hétolla hoiddé. Añár báiyain beggún dácar, hítara beggún garawi muttafikin, beggún garawala ókkol tará muttafikin. Aññí háliga ar zon, tóile hítara hoó de, garawi ókkole hoó de, añár góror modde uggúa háfez asé, lekin íte añára báiyain loi no mile. Mutakabbir, íte dhoóñr buli dáre. Ítarar nozorot endilla ói de fare, tuñí mutakabbir no, lekin tarár nozoror modde tuñí mutakabbir. Toi tuñí mutakabbir no de yián, ítarar eddin zaiyóre, muúntu boiyóre, cúndor gorí boiyóre zanai diyó né. Tuñí ítarar loi gom óito sóo de yián, tarár zehénor modde aiccé né. Aññí baade no mane de óile yián alok hotá. Lekin tuñí hóros goijjó né. Rosúl sallallahu alaihi wasallam fua íbaré hoó de ziyarot goittó zai. Ziyarot goittó así, fua uwá 13 bosór, 14 bosór, e boc íba hondilla boc ói fare né? 12 bosór, 13 bosór, 14 bosór. 14 bosór de no, 12 bosór de 13 bosór fuain bafor ahéri formandari fún. Añár bafe hoiyé de yián hámaha hásá, añár bafe goijjé de yián hámaha sóiyi. Bafolla buli aré fare de Allaye hoijja dibo, no fare de Allaye hoijja dibo. Kiyólla? 12 bosór, 13 bosór, 14 bosór, 15 bosór loi ekkán ekkán beha cúru. Lekin 12 bosór, 13 bosór íte aijjó górot asé. Toi e fua, e bosór fua, fua gura fua íba keça dito de. Rosúl sallallahu alaihi wasallam fuare yót aiccé. Saádde fuare biyarame doromoro dóijje, moribár kinare aigiyé fuare. Toi nobiye deké de fua íba fúrai zaibói. Toi fua uwáre hoó de, "Ó futuinna, قل, eén hoó, أشهد أن لا إله إلا الله." Kolma for, la ilaha illallah, gobá de. Fua íba bafor ikká firi sá. Yián ó bazi foijjum né. Bafe holla lare, hoó de, "Ó fut, for." Bafe hoói de Muhammad sallallahu alaihi wasallam hók diyan. Tui no manor ká? Ó dilor hodún hosar Allah buli dekkó né. Hodún maincé nizoré hodún bálaittu mehérum gorí féla, hodún hérottú mehérum gorí féla, hodún lafóttu mehérum gorí féla. Kiyólla? Dilor hodún hosaralla buli aré. Tóile fua bafe zettó naki matá laijjé, fuaye hoódde, "أشهد أن لا إله إلا الله." Te nobiye hoódde yar baade, "وأشهد أن محمدا رسول الله." En hoiyóre fuawar cokol tokol añçi loi giyói. Fuaye hoi fare de Muhammod añár bafor ducmon. La ilaha illallah foijjé de kiyólla, añára Yahudi óle Allaré mani. Nobi no mani de, Allaré mani de ni. Te la ilaha illallah foillam. Muhammod ká añáre foittó far, Muhammod ibá añár bafor ducmon. Te fuaye hoódde, bafe hoódde fuaré, "Ó fut for, ó fut for." Tóile fuaye hoódde, "وأشهد أن محمدا رسول الله." Ek saat baade fua mori giyói. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Tuñí gusól goró, ennóle añáráre do, fua musolman ói giyói, añára gusól goráiyore dofon goráibolla." Bafe hoódde, "No, ya Rasulallah, tuñí lo, fua ibáre gusól goráiyore dofon goró." Te yar cáhid, Rosul sallallahu alaihi wasallam zodi en hoitó, Allaye hoiyé de añáre, "ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا." Añáre ki ibá en hoitó, tóile e manúic ibá zaitó. Rosul sallallahu alaihi wasallame górot zaiyé, ziyarot goittó zaiyé kiyólla, hítara mukálefot gorór, aññí honó kiyólla mukálef no goijjum. Hítara adawuti gorór, aññí honó kiyólla adawuti no goijjum. Hítara beha gorór, aññí honó kiyólla beha no goijjum. Hítara mukálifi gorór, aññí honó kiyólla mukálifi no goijjum. Yián óiye de añárar Rosul sallallahu alaihi wasallame sobok dedde.